yaouank, ar vartoloded eo maread ar poent-se. Ha da poent-se ar merc'hed evel-just a lamme d'ur penn ar vartoloded, hein. Kuitez dezho da rankout chom en aod pe war ar maez da labourat, hein. Setu he doa diskouezet deomp penaos e vehen lakaet da zañsal. Ha koulskoude he doa ket aotre da zañsal gant ar veleien nemet bep an amzer, da Vouliarjez. Da Vouliarjez, deoc'h eo da Vouliarjez. Ha petra zo hirio neuze? Merc'her al ludu. Merc'her al ludu. Hag e petra zo krog bremañ neuze? Ah, C'horeiz. Ar c'horeiz. Ha pegeit e pad o c'horeiz? 40. 40 dervez, oh, Ni zo desket war ar relijion. Ni deus skol a freret, ni deus skol a freret. Ouais, Koreiz, carême. Hein. Oui, je sais. D'accord, ok. On a prié. Que c'est pas ça? Oui. Hag evit dalc'her ar baotred yaouank hag a deue war toloded dreist-holl da zañsal, da reviseniñ memes en tonton dimezeg hag er c'hoar goshañ da va, da va, da va mamm Goulc'han Labous a yoa da reviseniñ, unan all da an eil merc'h a yoa da Sant Pabu, gwelet eo, da bell e teu an dud da zañsal da dremen ar, hein, bloaz anezho bloavezhioù 30, quoi, 30 da 20. Hag evit kaout muioc'h c'hoazh a vuhez e-barzh an ostaleri en doa va zad-kozh lakaet prenañ er fonograf. Graf. Pe ar gramofon pe fonograf Azalek e bloavezh eizh ha 28. Hein. Hag evit lakaat an dañsoù nevez ivez, an dañsoù kov-oc'h-kov. Hag va mamm a gane alies, ne c'houie ket kanañ mat nemet an dañs roud, met a-hend-all pa glaske kanañ e kane J'ai deux amours, mon pays et Paris, Joséphine Baker. Ar bladenn gentañ a oa prenet oa Joséphine Baker, J'ai deux amours, mon... Ha pa'z ea da frikoioù da c'houde gant e c'hoar fin, e kane honnezh kwa. Hag Hervis zoken unan bennak oa savet 'barzh ar sal e lavaret met se n'eo ket an dra n'eo ket en mod-se e vez kanet ar re-mañ a vez maez evel-just. Hag ar re-mañ a vez gwisket brav abalamour n'oa ket c'hoant da chom war ar maez nag en aod a vez gwisket hag e vez gwisket brav en tok war o fenn dija d'ar poent-se echu gant ar c'hoef. An dra oa a-raok ar bloavezh 40 hein. Hag an dud a lavare eta An div Barizien, Barizianez-mañ kaozeal brezhoneg. Setu, e mod-se, Yann, e oa deuet da gentañ ar fono e-barzh an ti hag an dañsoù kentañ neuze. Setu aze e vez gwelet 'barzh al lodenn gentañ an dañsoù kof-ar-kof. Hag evel-just e vez klevet anv diwar-benn ivez ar veleien o viret ouzh an dud da zañsal. Hein. D'abord e Saig amañ e gonto deomp un istor ivez diwar e dintin. Bon, setu, lizher an aotrou 'n eskob a-enep an dañsoù, met da c'houde e vezo anv diwar-benn an dra, an absolvenn ebet d'ar re zo da zañsal, d'ar re zo talc'her ar sal-zañs, ha d'ar re zo lakaat sonerezh seniñ, akordeoñs pe traoù all, evel-just absolvenn ebet a renkan mont da Da gofez en-dro pe mont da sarrañ ar sal hag ober pinijenn evel-just evit gellout mont d'ar baradoz zoken. Hein. Memes emañ en amezogez ivez, e krec'h an avel pa 'z eer da Havlougerne da dremenañ hein. Soazig Binicolas e reger outi hag e oa le café de la Côte des Légendes an autocar chom a za hag a baotred just. Hag e doa un tammig dañs e oa ket brasoc'h eget amañ sell. Hag da sul da c'houde mern e veze ivez lakaet un tammig... Hag an dra-se oa betek da c'houde ar brezel, hein. Hag en-dro en doa lavaret din, ma me 'm eus bet daou vab, e lavaret din, bloavezh 49, 47 ha 49 an daou vab. Ha 'm eus ket bet lavaret dezho e E 'm eus ket lavaret dezho lavaret din e oa o doa ket bet ar c'hleier evit ar vadeziant. Emañ ranket mont da vadeziñ vadeziñ anezho d'ar mitin abred a-raok an a-raok an deiz. Abalamour e moa-me sal-zañs, un ostaluri gant un tammig dañs ma doe da sul da vout e mern. 'M eus ket lavaret dezho dal e dije bet mezh e-keñver o c'hamaladed. Setu an dra n'eo ket an dra n'eo ket kozh hein. Hag bon voilà, setu. Mais bon, an dra zo cheñch ar relijion amañ zo bet e-giz m'emañ bremañ e lec'h all gwelet a reer. Hein, bon, mais bremañ cheñchet hein. Mais d'abord e tisplegin deoc'h. Da c'houde-se eo an eil pennad, da c'houde e bloavezh 32 em eus lakaet an istor-se abalamour e bloavezh 32 ez eus bet freuz bras, bon, un tammig pep lec'h dre ar bed, hag amañ en Arvor, Evit ar besketaerien hag ar vezhinerien ivez eo bet gwashaet an traoù abalamour al labouradegoù, an uzinioù evit ar bezhin, an iod lakaomp en Aber-Ac'h. Hag e lec'h all a zo bet sarret lod anezho abalamour 'yoa ket fred ken da da d'ar bezhin d'an yod. An yod a veze tennet da da hantaliñ evit ober louzoù hag traoù all ivez, la teinture d'iode hag e-se. Hag da poent-se e yoa kalz a yod o tont da broioù all, da Chili, da Perou, da da Chin, Bro-Japan hag all, URSS, setu evel-just 'oa ket fred ar yod amañ er vro hag eo bet falleet ar stal ha maread a ra d'ar besketaerien ha dreist-holl d'ar vezhinerien zo bet aet d'ar poent-se da vartolod e bourzh ar batimañchoù brezel. Va zad, da skouer, a yoa ganet e bloavezh dek, setu en deus graet e bon bezhinaer 'oa ivez o chom e Tremenar. Hag e, da, da ugent vloaz neuze eo da vartolod, hein, pad daou vloaz d'ober e, e amzer vartolod, e amzer soudard, e goñje. Hein, hag ar re oa en, en aod o labourat, just ar re oa war ar roll, vous avez petra eo war ar roll, hein, inscrit maritime, voilà, ar roll, le roll d'équipage. Hag deuet en-dro neuze da d'ar vartolod, e-pad daou vloaz eo chomet bezhinaer adarre. Kalod a veze kalod, lod a veze re Lilia, kostez Lilia, Landeda, Sant-Pabu ez eo da d'an enezeier an traoñ veze graet ar an dra benniget, Molenez, Trielen, Baneg, Balaneg hag all, Letiri hag Hag ar re, an enezeier war-laez zo ar re Kalod, Sezon hag Pleubihan ha pelloc'h c'hoazh. Setu bet pa daou vloaz ha da c'houde-se eo ar re fall ar stal hag edo aet da, aet da vartolod ivez evel ar re all pad 15 vloaz. Setu ar bloavezh-se em eus lakaet an traoù da dremen hag da c'houde-se an eil pennad a zo da c'houde ar brezel, e bloavezh 54. Abalamour da poent-se eo echu ar brezel en Indochine, Indez-Sina ivez, hein, hag emañ hini an Algeri war an gregiñ. Hag amañ neuze 'barzh an eil ostaleri em eus lakaet an ti bihan ar Soleil Levant o tont da vezañ ar C'halypso. C'hwi zo bet tañsal Calypso? Dont a ran ya? Hein? Calypso on bet? Ya? C'hwi zo bet? Ya? O touseta, o touseta oc'h bet daou ni Ya? Ya, ya. Hag bon, evel-just, 'barzh va istor em eus lakaet 'barzh memes ti o tont da vezañ da cheñch quoi. Mais Soleil Levant zo chomet da c'hiz kozh, hein, n'eo ket bet cheñchet da c'houde. Mais a Calypso hag a e c'horejoù tremenar da poent-se, ez eus bet da c'houde ar brezel maread a labour graet gant Jean Philippot. Lod eus graet anv d'e benn Jean Philippot, hein? Jean Philippot, an tad, an tad neuze quoi. Bremañ ar mab zo Jean, Jean Philippot, il ket Jean matre, mais bon. Met an tad, yañ, a dare penaos en deus bet gellet lakaat keveser draoù da, da ober, da, da gentañ en doa lakaet ober un tammig ostaleri er sal-zañs, da ziskenn, da, gwelet a reer pelec'h emañ an daolenn, da ziskenn matre lod pa vezan bet en daolenn, ziskenn n'on ket dija, chom eno. A-ziv da c'houde ez eus tiez gant an dorioù war ront. Hag aet oa la soute, n'eo ket bet evel la soute? Dignan, un tammig sal a yoa, hag an dud-se a war-eeun war an traezh da c'houde quoi. La soute e oa e Brest? Ya, mais amañ oa ivez bet anvet la soute. Ya, ya. Tout an traoù brav m'int ket e Brest, hein? Hag, hag e lakaet ober ur sal-zañs, eh, d'an dud da zañsal. Da c'houde en deus graet freuz-boutik, da c'houde eo aet en tu all, en doa prenet an uzin a labouradeg Bezhin, an ti hir eo, a oa bet penn-kentañ un uzin, ur labouradeg evit deviñ bezhin ivez a-raok ar brezel, hag en doa prenet an dra-se, l'auberge du Correjou. Da c'houde eo bet graet freuz-stal gantañ, aet pelloc'h, savet en ti all hag se. Hag l'auberge du Correjou neuze, an uzin vras, hein, zo bet prenet gant Maurice Conseil hein, d'ober le Calypso, Calypso. Hein. Da c'houde veze, da poent-se veze roet an oioù gregach pe latin da traoù, hein, le, Pe anv ar stered. Capri. Peseurt bloavezh oa ar Capri amañ? Bloavezhioù Tri ha tri-ugent. Petek, petek pevar ha tri-ugent. Petek pevar ha tri-ugent. Pevar ha daou-ugent. Ha setu da poent-se neuze e teue maread a dud àr ar Vrest ivez. Pezh hennezh ar Filippo, Jean Filippo-se a lakae anezhe dud da zont da zañsal hag e yoa tud o seniñ neuze, sonerien, hein. Hag e veze pedet ha paeet evit ober ar balioù-se. Hag pa veze friko ivez evel-just e veze pedet hag c'hwi 'peus soñj ar dra matre pa veze friko a-wechoù forzh piv c'helle dont da zañsal ivez. Estreget a ivez re yoa. Da zebriñ 'vijent ket met da zañsal c'hellent mont. Ya, e c'hwi lavar an dra da Bal de noces. Fini lavaro petra re. Ah ya, hag neuze Calypso hag hennezh oa ivez ouzhpenn-se kase an dud gant ar c'harr an taksi da maread a vortoloded a genwerzh, kenwerzh, koñvers, komers, ba ar c'homers e yoa hag aze da Havre pe da Cherbourg da sul da noz alies hennezh a rae al labour-se ouzhpenn an ostaleri. Met Filippo a oa atav o talc'her ivez ostalerioù bihan e-kichen da lakaat an dud da zañsal, da c'hoari bouloù, d'ober redadegoù e c'horezoù gant ar bagoù ivez, les régates, bon dezho ur c'hiz kozh, met eñ 'neus lakaet buhez e-barzh an dre. Hag ez ea neuze gant un uhelgomzer, hein, pe tamm er bro a bet tennet ar foz a hag e lavare corps contre corps, joue contre joue, tous au corps et joue. Corps et joue. Voilà, abalamour d'an dre, hon eus lakaet amañ an anv, an eil anv, kov ha kov, joue contre joue. Hag an dud a ra, alato goulc'hen, Kov ha kov, n'eo ket an dre galleg alato. Unan en doa kinniget lakaat an rei en anv all, puis an rei oa an div yezhegezh, le bilinguisme n'eo ket lavaret ger evit ger, met lavaret an traoù en doare all. Propoc'h e galleg n'eus pas ket kont van contre van. Voilà, joue contre joue, tous au corps et joue. Voilà. Hag evel-just ar sal-se oa Oa brudet peogwir unan bennak oa kontet en drovezh er sulvezh da c'houde mern, 17, 17 hein, zo 20 nemet tri, 17 karr-boutin otokar, deuet da ziaz tud da zañsal da sul da c'houde mern. Ya. Hein? Penaos? Oblijet da vezañ kof-ha-kof. Ah, ya, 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 ya. Start an traoù. Pet, pet, a roas pet 60 matre ouzhpenn da poent-se peogwir bet. Hein, pa e kaset luioù da foarioù hag e mor e barzh ivez e toe an dud. Ah ya. Hag ha da poent-se neuze edo Malius ha Malius kozh e oa lesanvet hennezh Riou. Hag eus graet ar c'hirri-boutin e Kariou da gentañ. Hag hennezh pa veze ar poent da vont kuit, evel-just, ar poent-se edo Fañch ar C'hras gantañ, unan all a veze o prenañ bili, o verzañ bilhiji. Hennezh oa lesanvet Fañch ar C'hras da Lilian. Soñj peus a c'houta? Laurent oa e anv, perak oa bet lesanvet Fañch ar C'hras, doare e Edo vamm? ket hennezh sac'h an arc'hant? Eo, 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 sac'h an arc'hant, ya, ya. Hag e oa bet lesanvet Fañch ar C'hras, doare, abalamour e Lilia edo o chom hag e vamm a gase Bep miz el lapin diskroc'hennet hag divouzellet ar seurezed ha dibennet ivez kwa. Abalamour da gaout muioc'h notennoù bravoc'h emañ gwelloc'h mat evit ar vugale. E ha deuet mat gwelloc'h gant ar seurezed. Hag en drovezh ur lapin e ket er gêr da lâret ar c'hazh. Ha toare ar c'hazh a zo ar blaz a zo heñvel. Ha tre c'hwi peus re peus rebet kicher e gouzout dezhañ. Hag edo eat d'en em veuliñ gant e gamaladed. Kerchet eo er c'has da seurezed atav. Hag e sanvet Fañch ar C'has. Bon, se ne verer na penegwir penegwir. Voilà. Hag en ur mailhos kozh amañ ne c'houie ket kalz a c'halleg, setu ar poent gwazet a bilizi. Pa veze ar poent da da vont da loc'h, quoi, il savait tro e benn hag e c'houlenne Est-ce que tout le monde a son billet dans le derrière? Derrière Hag unan en-dro en ur graet trouz 'ba ar c'harr boutin ivez hag emañ lavare allez sioul peoc'h toukein allez sur er-maez. Hag unan a lavaret je suis ici par la volonté du peuple et je ne sortirai que par la force des baïonnettes. Hag ar mailhos kozh a even Qui a dit ça? Mirabeau. Mirabeau e-maez deus tu! Hag hennezh neuze oa hennezh oa pinvidik hein, nemet e, e pa oa aet da brenañ an autocar kentañ e ti Renault e Roazhon hag ar fin da c'houde ar brezel 14 e doa diaset gant e votoù-koad, te 'peus klevet an dra istor gant e votoù-koad hag e dok e dok Castor pe dok Peizant eo. Ha diaset unan gantañ da gaozeal galleg kwa. Ha ne gave daoust sellet ar c'hirri leun a girri leun a pet kant a yoa. Hag e... Da vat, Goulenn 'ta pegement eo hennezh hag monsieur demande ici combien coûte le quart hag egile. Ar marc'hadour neuze pe sellet da outañ neuze soug o paeiñ peseurt en deus lavaret. Goulenn a ra hag arc'hant a-walc'h e peus da brenañ an otokarr. Goulenn outañ 'ta ha 'ma ket an uzin da werzhañ. An dud a lavare 'noa kavet aour er Gêrinadaour en aod. Er Gerin, Gerin, er Gêrinadaour en aod, p'edo tro ar bezhin. Pedet ur vag bennak evel Timon. Coffre d'or. Setu, hag ar c'halipsoz ez eo mat en-dro, kenañ, hein. Hag e bloavezh 61 evit diskouez memestra pouez ar relijion atav e Plougerne, Er c'hoar em eus hag a oa 20 vloaz, ganet e bloaz 41 hag edo aet war ar studi da vezañ kemenerez pe memes skolaerez pe kelennerez evit deskiñ d'an dud gwriat istor ar gwiskamantoù hag l'histoire du costume ha tout. Hag edo e-pad daou vloaz e ti Carven e Pariz, simplement ti Carven. Carven a zo brudet, hein, brudet. Simone honnezh, hag en em blije kenañ e Pariz. Hag d'an en hañv oa deuet d'ar gêr hag aet da zañsal gant va c'hoar Jeannette, daou vloaz yaouankoc'h, da